Halo bosku, selamat pagi. Kali ini kita mau mancing lagi nih bosku. Di spot Talonang, itu kawan-kawan lagi prepare. Saya coba jalan duluan. Mau cari target ini cenderung. Kali ini saya tumben membawa dua set tackle nih bosku. Yang kecil sama yang besar ini. UL sama lek kuping. Di samping ini lagi saya pegang. Ini spotnya di Talonang nih bosku, KSB. Ya semoga ada cinta-cintanya. Ya full strike lah, walaupun kecil-kecil yang penting strike bosku. Ini cuaca soalnya tadi pagi ada hujan sedikit, makanya agak kasar airnya. Coba nyuper dari sini. Mau nyari target cenderung. Sekarang target saya cenderung ini bosku, bukan GT lagi. Oke, forecast update. Gak ada sambaran ini bosku, gimana ini? Oke, strike bosku. Yeay! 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 Ih.
Okey, dapat strike. Galu. Bo. Hit impala, hit impala. Ih. Tuh, impala duduk. Aduh, gede kapal badong, cuk. Ih. Melu abar. Ih. Trek bosku. Ih. Cuk, bluepin cuk. Ki cuk. Minum gua. Ôi dah. Alu, main aku. Ih. Minum ada tu? Ah, minum. Bukan. Ih, masih melawan. Akhirnya landed juga bosku. Aihi. Kot. Hah? No. Mengali dawa dah. Hi ajak par. Bro. Okey, kita amankan satu ekor. Semoga dimakan nih bosku lagi.
pindah nu ya. Oke, strike lagi. Ih. Ih. Strike bosku juga. Ih. Ih. Ih, bosku strike juga, bosku. Oke, strike kedua. Asik, asik. Ih, double strike, double strike. Turun, Putin, turun. Nanti lek minum go. Alubak strike. Abang Surya juga strike. Ngah BB ni. Kencang empat, kencang empat. Kencang empat dulu. Apa je terus. Udah bakat. PE tasik blender long eh. Dah isi dulu ya. Bangunan ni cuk. Slow. Taruhlah kau main lah betul sampingan entong. Ada jejok anda ban jauh nyak bakat barin tu. Lihat pilih lapor. Beg tengah simpak. Duduk. Untung aku mupar.
Pada. Mula kena bangunan tu. Mu. Asal besar setrek silan bend ni ya berbar. Itu sistem bangunannya. Trek bosku. Ih. Ih, trek lagi. Menjerit bosku. Menjerit. Menangis. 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 Menangis relku bosku. Menangis. Aduh, par. Ini par, aduh. Tuh. Untung ngalek. Jauh di judo. Astaga, lap dini BBC. Dah tegak dia. Kelai. Anjay. Wih, strike lagi. Strike lagi bosku. Belum lek. Apa? Labu kebu, pabakat. Lima mai kau. Terus kalau nyojok aku. Bisa, semoga bisa dibalas. Yang lepas tadi. Menjerit terus bosku. Moga jangan. Oke, landed dengan aman. Strike ketiga nih bosku. Strike keempat. Ih, masa lupa. Cepat masa lupa.
Akhirnya. Lurus, lurus. Ada lumayan untuk hari ini bosku. Ini hasilnya 3 ekor, satu lepas gara-gara telat ngambilnya bosku. Mocel ikan di depan mata lepas. Tapi lumayan lah. Ini keseruan kita. Semuanya dapat strike. Kawan 5 tadi bosku. Itu bos lubak, coba-coba lagi. 2 kali mocel bos lubak, 1 kali putus bluepin katanya tadi. Lumayan lah, gokil. Oke bosku, tonton terus dan support channel ini bosku dengan cara like, komen, dan share. Dan tentunya juga jangan lupa untuk di subscribe bosku. Saya akhiri video hari ini karena air sudah mulai surut total ini. Ikannya pada ke tengah juga. Main puping airnya rusak, nggak bisa, paksa nganggur aja dia. Oke bosku, terima kasih.